Hui kākou, aloha! Welina mai! Ua hiki mai i kēia wahi panela a hālāwai no ke kula Kāpaki. Eia nō wau ʻo Kēhau Peʻa a me iaʻu nō ʻo ia hoʻi ʻo Leone Sanga. A nāna nō e hoʻokele i ka haʻawina no kēia lā. Mahalo iā ia. Makemake e mahalo hou iā ʻoukou nā hoa i um i ka inoa e um lilo i lālā no kēia wahi um panela a a um he mea e um uh no ka hele mai a hahai mai iaʻu no kēia kula Kāpaki. Mahalo nui iā ʻoukou. Ma kahi o 200 mau kānaka i ka inoa no kēia mea nei a makemake mahalo whoop iā ʻoukou a pau. Mahalo nui iā iā ʻoukou. A no laila, makemake e mālama i um, pule A wehe, a naʻu nō e wehe. Makemake e aloha hou iā iā Kaipolani. Ua hiki mai ʻo ia kekahi me ka me māua ʻo um Leone i loko o kēia hālāwai nei. No laila, e pule kākou E ke Akua mana loa, mahalo iā ʻoe i kēia wā e kūkā ai no ka ʻEuanelio. Mahalo iā Leone no kona hoʻomākaukau ʻana e um, kūkā kamaʻilio pū ana no um, no ka hui ʻana o ka ʻohana mau loa. Mahalo iā ʻoe ke Akua no kou lokomaikaʻi a me nā haʻawina e hoʻoili ʻana mai i loko o kēia hālāwai nei. Ma, a mahalo i ka waiwai o kēia mau um, haʻawina no ka hoʻomaopopo ʻana i kou aloha nui a me kou lokomaikaʻi. Um, e ʻoluʻolu e noho pū mai i kēia hālāwai um, i hiki ke hoʻākea i ka ka noʻonoʻo a me ka mililani aku i kou inoa hemolele ma o kēia um, puke hemolele ma nā mokuna hoʻokahi haneli 20 kumamea. A makemake wau a mākou e aloha aku iā ʻoe ke Akua a, a e mālama mau i ko mākou ʻohana, ko mākou mau hoa, ka poʻe a puni o mākou um, i kēia lā aku. Um, a ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana me ʻoe ke Akua ma ka inoa o Iesu Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Kēhau. Mahalo. ʻAe. A aloha e Kaipo, mahalo i hiki iā ʻoe ke hoʻi a launa pū. No laila, e hoʻomaka kākou. A i kēia lā, e nānā ana kākou i kēia Oh, kala mai, ʻaʻole wau i ke kaʻana nei. ʻAe, okay, maikaʻi. I kēia, uh, no, no ʻoukou inā ʻo kēia ka manawa mua e noho pū me mākou i kēia makahiki, ke nānā nei mākou i ka puke hemolele o nā Berita a me nā Kauoha. A i kēia lā e kālele ana ma luna o ka māhele 129 a i 32. A ʻo ke kumuhana no kēia pule, ʻo ia ʻo Ua ʻike au i kāu mau mōhai ma ka hoʻolohe ʻana. No kēia pule, ka pule o nā lā ʻumi a i ka 16 o Nowemapa. ʻAneʻane pau kēia makahiki. A no laila, e, e alia. Kala mai. E holomua. E huikala iaʻu no ka mea ua poina wau i kekahi mea e kū, kū ana wau i ka share nō hoʻi. A laila, e poina, ua poina wau. Pehea e hana ai? ʻIke wau. Kala mai. Okinoki. I koʻu manaʻo ʻo kēia ka mea. ʻAʻole. E ʻānō. Hiki ke ʻike ke kiʻi? Okay, mahalo nui. A no laila, no kēia mau mahele, a e no ka ʻaʻole wau walaʻau e pili ana i nā mahele a pau. No laila, me ka wikiwiki, no ka mahele a 129, ʻike ʻia nā ʻano ʻike ʻana o nā ʻānela a me nā ʻuhane. Ma ke 30, walaʻau ʻia e pili ana ka wā, nā wahi a me ke ʻano o ke akua. Ma ke 31, hōʻike ʻana e pili ana i ka hoʻāo, hoʻāo mau loa a me ka berita hou. A laila, a me ka berita hou a mau loa, a laila 32, ma ka hopena walaʻau ʻana e pili ana ka male pālua a me ka hoʻokiʻekiʻe ʻana. Akā, he leo kono kēia iā ʻoukou e aʻo pilikino e pili ana i kēia mau māhele ma o ka heluhelu ʻana, ka noiʻi, ka pule i maopopo, a laila e noʻonoʻo pehea e hoʻoikaika ai a ma koʻu ola, ma ko kākou ola kekahi a me ko mākou pilina me ke Akua a me ka pilina me ka ʻohana. No laila, i kēia lā, e kālele ana wau ma luna o ka mahele 132 ka hoʻomaka ʻana. ʻAno lōʻihi kēlā mahele, akā walaʻau ana e pili ana i ke ola mau loa me ka ʻohana. No laila, e holomua kākou. He nīnau kaʻu. A, ʻaʻole nīnau. E noʻonoʻo. E noʻonoʻo kākou e pili ana i kekahi kanaka, mau kanaka he aha lā, ma kou ola, kai loaʻa ka maikaʻi, ka hopena maikaʻi ma luna ou. A noʻonoʻo kākou inā makemake e pili, makemake wau, ka pilina hou me ia kanaka, he kanaka i ola ʻole i hala, a no ke aha makemake e pili mau me kēia mau kanaka. No laila, ua noʻonoʻo wau e pili ana i kuʻu mau mākua, ʻaʻole ola, ua hala kuʻu mau mākua, a no ke aha makemake wau e noho a pili hou me lāua? No ka mea, aloha wau i kuʻu mau mākua aloha, a ua aʻo lāua iaʻu e pili ana i kēia mea he ola mau loa. ʻAʻole ma ka hale pule wale nō, um, ma o kuʻu mau mākua kekahi. A ua noʻonoʻo wau e pili ana i koʻu kaikunāne, ua hala ʻo ia ma kona wā ʻōpio, haʻo wau iā ia. ʻIke wau kona ʻano i loko o, o kaʻu mau keiki, a a haʻo nui wau iā ia. Mamake wau e e pili hou me ia. A he moʻolelo pōkole kēia. Ua, iā ia i hala, ua kipa mai ʻo Pelekikena Oaks iā PCC, iā BYU paha ma kēlā wā. A ʻo kēia ma ka um, mahina ʻo Iune, ma ka hopena o Iune. No laila, i koʻu manaʻo, inā hoʻomanaʻo wau ma kahi o kēlā wā ma Lāʻie, um, aia ka wā no ka hui ʻana, no ka noʻonoʻo ʻana e pili ana i nā paionia, nā poʻe mua, ʻeā, i hoʻokumu i ka wahi o uh, BYU, Church College, PCC, he aha lā. A ma ʻaneʻi nō nā paionia. ke kūkā kamaʻilio nei i kēia makahiki e pili ana i kēia mau, o ia mau pioneer ʻo Iosepa Kamika a pēlā aku. No laila, ua kipa mai ʻo Oakes a, a ua hala kuʻu palala, ua Ua walaʻau paha iā ia e pili ana kēia, no laila ua kono ʻo Pelekikena Oakes iā mākou, ka ʻohana, kuʻu mau mākua a ʻo wau me kuʻu mau pōkiʻi, e kipa a noho pū me ia, ua mamake ʻo ia e walaʻau um, me mākou. No laila, ua haʻi ʻo ia iā mākou e pili ana i kekahi moʻolelo, no ka mea, ke noʻonoʻo paha nei e, uh, ʻaʻole ʻo ia i maʻi, ua, ua pau koke ʻo ia ma ka ulia kaʻa, a noʻonoʻo paha, he, he noʻonoʻo maʻamau ke hala kekahi e like me kēia, oh, he ʻōpio ʻo ia, no ke aha ua hala, no ke aha ua lawe ʻo ke Akua iā ia. No laila, ma ka moʻolelo a Oakes i haʻi iā mākou, walaʻau ʻo ia e pili ana i kekahi mahi paha, a ua he mea ʻeleu a akamai i ka i ka holo lio, ʻeā? A laila, ua lele ʻo ia ma luna o ka holo lio, ʻaʻale i kau a pae ma luna o ka ka lio ua hāʻule ma kona ʻaoʻao ʻē aʻe a ua pau, ua make. Akā, ua nīnau nā kānaka, oh, no ke aha ʻo ia i make? Ua ʻeleu ʻo ia, ʻaʻale, ua hana ʻo ia kēlā i nā manawa he nui, akā, ua lele a ua hāʻule a pau. A laila, ua hele ʻo ia, kipa ʻo ia i ke Akua, a ʻōlelo ʻo ke Akua iā ia, a ua kūpono kou kōkua ʻana iaʻu i kēia manawa ʻānō. ʻAʻale hiki iaʻu ke ke alia, ua huki wau iā ʻoe no ka mea pono ʻoe e kōkua i kēia manawa. No laila, no Jason, ʻo ia ka inoa o kuʻu palala, a ua ʻakahi i puka mai ke kula kiʻekiʻe, a ua mākaukau ʻo ia e hele a, a pāʻani pōpeku, kinipōpō peku ma BYU ma ʻaneʻi nō ma Utah me kekahi, you know, full ride he aha lā, akā ua pau. Ua pau. A he manaʻo kōkua maiā Oakes, Pelekikena Oakes iā mākou. Ua noʻonoʻo mākou he, he, he koa paha ʻo Jason a kūpono no kona he aha lā, kona ikaika, kona ʻeleu, kona ʻaʻale wau ʻike akā ua kūpono kona kino me ke Akua ma kēlā wā. A ʻo ia nō, i mea aha ka, ka ko mākou ola ma ʻaneʻi, a i mea aha kēia mea he he ola mau loa. A he nani nō ke aloha palena ʻole a ke Akua no mākou. A laila, holomua. I mea aha kēia ola? I no ka waiwai? Tālā, ʻeā? A ʻo ia koʻu manaʻolana, waiwai nō me ke kālā, ʻaʻole pono e hopohopo ma kekahi ʻano. Um, no ke kūlana kiʻekiʻe ma ka ʻoihana paha? No ke kūlana ma ke ʻano he kaulona, kaulana e like me Momoa mā, ʻae? I mea aha kēia ola no kēlā ʻano kūlana paha? ʻAʻole paha. A no wai lā kēia ola, ʻeā? No noʻu iho? ʻAe, ke ola nei wau noʻu iho no, no ka, no ka hoʻokiʻekiʻe ʻana ʻo au wale nō, a i ʻole no nā kānaka ʻē aʻe, no ka hoʻohauʻoli ʻana i nā kānaka ʻē aʻe, a i ʻole no ka ʻohana. No laila, noʻonoʻo kākou e pili ana kēlā ke holomua kākou me ka heluhelu ʻana, no ka mea, ua haʻi mai ʻo ke Akua iā mākou ma o a o kēia a māhele a 129 paukū 19. E ʻoluʻolu, e Kēhau, hiki iā ʻoe ke heluhelu. ʻAe. Aia hou, he ʻoiaʻiʻo ke ʻōlelo aku nei au iā ʻoe, inā e mare kekahi kanaka i kekahi wahine ma kaʻu ʻōlelo, ʻo ia hoʻi, koʻu kānāwai, a ma ka berita hou, a mau loa. ʻAe, he haʻawina kēia e pili ana i ka ka hoʻāo, ka male ʻana i hoʻopaʻa, ka male hoʻopaʻa, ʻae, i hoʻopaʻa ʻia ma ka ma ka mana a ke Akua. ʻAʻole no kēia ola wale nō. ʻAe, he nani nō no ka mea a no ke ola mau loa. ʻAʻole ke ke pau, ʻaʻole kēlā ka hopena. E ola mau ana, ʻaʻole ʻo wau wale nō, ʻo wau me kuʻu kāne, ʻo wau me kuʻu mau mākua, me kuʻu palala e alia ana no mākou. A e ʻoluʻolu e Kaipo, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia māhele o ka paukū. A e loaʻa e loaʻa nā noho aliʻi, nā aupuni, nā aupuni o nā keiki aliʻi, a me nā mana, nā wahi e hoʻomalu ai, nā kiʻekiʻena, a me nā hohonu a pau. Maikaʻi, mahalo. Hiki ke ʻike, ʻae, e ola mau ana nō, akā he wahi, he wahi, he aupuni kā mākou ma laila. A walaʻau mākou e pili ana i i nā poʻe i hala, oh, ke kūkulu nei ʻo ia i kuʻu aupuni, a no ko mākou hui ʻana, aia nō a mākaukau ke aupuni, ka hale no mākou ma ma ke ola ʻana me ke Akua. A kēlā ola kiʻekiʻe, e like me koʻu ʻōlelo ma mua, ʻaʻole noʻu iho, ʻaʻole no hoʻokahi kanaka iho nō wale nō, no ka ʻohana. Kēia, kēia polokalamu, kēia pōmaikaʻi a ke Akua i hāʻawi i kauoha iā mākou e kūkulu i mau hale laʻa, ua kamaʻilio mākou e pili ana i nā hale laʻa, i mea aha kēlā mau wahi no ke ola mau nō, a me wai lā, me ka ʻohana lā, a me nā hoaaloha kekahi, mai poina i nā hoa kekahi, ʻaʻole no ka ʻohana wale nō. He hōʻike ia ia i ka hoʻomau ʻana o ka pilina ʻohana a me ka hoʻonui, hoʻonui mau loa ka holomua ʻana he mea nui i ka i kona mea i hoʻolālā ʻia no mākou, no ka ʻohana. A laila, e heluhelu ana wau i kēia. A, hala mai hoʻi hou. E loaʻa ana nō kēia mau wahi no i ko lāua hoʻokiʻekiʻe ʻia ʻana a me ka hoʻonani ʻia ʻana ma nā mea a pau, e like me ia i sila ʻia ai ma luna o ko lāua mau poʻo, a ʻo ua nani lā, ʻo ia nō ka piha pono a me ka hoʻomau ʻia ʻana o nā hua no ka wā mau loa a mau loa. Nani kēlā mea, no ka wā mau loa a mau loa. A ua noʻonoʻo wau, ʻo ia ke kumu ke hoʻolele nei kēia mau kiʻi ma, ma nā kiʻiaka, no ka mea, iaʻu i hoʻomākaukau no kēia haʻawina, ua noʻonoʻo wau e pili ana i, i kuʻu ʻohana. ʻO ia wale nō kuʻu mau mākua, ua ʻike kekahi kiʻi o ko lāua hoʻomaka ʻana i um, ko lāua hoʻāo a male ʻana, male a paʻa, a laila ua hānau ʻia mākou nā keiki, a ua hala nā mākua, ua hala kekahi o nā keiki, a ʻo ka mea nani nō, hiki ke hui hou, hiki ke uh, pili hou, hiki ke noho a ola hou ma ke aupuni nani nō. ʻO ia ka mea a ke Akua i. i haʻi iā mākou i hoʻohiki? I hoʻohiki, ʻae, no mākou kēlā ʻano ola. A iaʻu, he nani nō. A noʻonoʻo wau e pili ana i ka manaʻo o kuʻu hoa, ʻōlelo ʻo ia i nā manawa a pau, ʻaʻole makemake ʻo ia e hol-, ʻaʻole makemake ʻo ia i nā noho haka, nā noho hakahaka, ʻae. Kekahi mea nani, a ua hele wau i kekahi ʻaha mele, he he ʻaha mele hui hou no ka ʻohana musical troupe. Ma ʻaneʻi nō, ma Utah. Ua nani nō, ʻaʻohe noho hakahaka, ua piha nō, ua nani nō, ua noʻonoʻo wau, a ua ʻoliʻoli. ʻAe, ma hope, ua nani ka hoʻo ka hoʻolohe ʻana i nā leo nahenahe, ua uē wau i ka ʻikena o nā maka aʻu i ʻike ʻole no ka mana he mau makahiki i hala a i ka ma hope o ka ka ʻaha, ka hīmeni ʻana, ua hui hou mākou, a walaʻau liʻiliʻi, paʻi kiʻi, ua nani nō. ʻO ia koʻu noʻonoʻo ke ke hala wau a ke komo wau i ke aupuni o ke Akua, e ʻike ana wau i nā maka nani, e lohe ana wau i nā leo nahenahe, e ʻoliʻoli ana nō mākou a pau, e paʻi kiʻi paha, e puliki a aloha kekahi i kekahi, a he mea nani a kēia manaʻo o ka noho pū ʻana me ke Akua, me nā mea aloha, nā ʻohana, a me nā hoa i ke ola mau loa. A kala mai, ke heluhelu nei wau ka mea aʻu i kikokiko, akā, ma ka paukū, ka hoʻomau ʻia ʻana o nā hua no ka wā mau loa a mau loa. No laila, ʻo wai Na wai kēia mau mea, a i mea aha kēia mau mea? A he nīnau kēia, ʻaʻole pono paha e pane i nā nīnau, akā he he manaʻo e noʻonoʻo ai pehea e hoʻololi ko mākou ʻano ola um, no ka ʻike ʻana i nā pilina mau loa i kā kākou mau koho i kēia lā, a pehea e mākaukau ai kākou e hana a mālama i nā berita. Iaʻu e hana holomua mau me kēia ʻano hana, kēia um, hui ʻana kēlā me kēia pule ma Kula Kāpaki e hoʻolohe, e hoʻolohe kēia mau pule i hala, ua walaʻau kikoʻī e pili ana i kēia mau mea, ʻo ia hoʻi ke kauoha ʻana a ke Akua i ke kūkulu ʻana i kona mau hale, nā hale laʻa, kona um, ke koʻikoʻi a kona nukunuku no ka mea he mea waiwai i nā kānaka no ka mea ua ʻano miliʻapa ma mua ke kūkulu ʻana ua nuku ʻo ia ua aʻo mākou i mau pule i hala um, e pili ana kēia a kēlā pule aku ua walaʻau e pili ana i ka papekiko ʻana nā pa, ka papekiko ʻana e pili ana a, kala mai, nā papekiko ʻana o nā poʻe i hala I hiki iā mākou ke pili mau, ke hui hou a ola mau a mau me ke Akua. Ke walaʻau nei kēia makahiki nō, 20, 2025 e pili ana i kēia mau mea, ka hale laʻa, ke ola mau loa, ka hana i hiki ke hana ʻoiai ua hala kekahi, ʻaʻole kēlā ka hopena wale nō. E hoʻomau ana a e hui hou ana A kaʻu i ʻike ʻia kēlā mau pule i hala ma kēlā ʻaha mele ka hui hou ʻana o Musical Truth, ka nani, ka mea i hiki ke ʻike, ke hui hou, ke ʻike hou wau i kuʻu ʻana, i koʻu ʻike ʻana, kā mai, i koʻu ʻike hou ʻana i kuʻu ʻanakē ma kēlā ʻaha mele, Koʻu hauʻoli e ʻike iā ia, pe, pehea lā koʻu ʻoliʻoli ke ʻike hou wau i koʻu mau mākua. Ua ola wau me koʻu mau mākua a i ko lāua ʻelemakule luahine he aha lā. Akā, pehea ka hui hou ʻana me kuʻu palala? Hauʻoli wau ʻaʻole hiki iaʻu ke alia. ʻAʻole hiki akā hiki no ka mea pono wau e ola mau ma kēia ola he hana he hana koʻikoʻi koʻu um ko mākou paha ma ʻaneʻi nō akā kēlā ʻano ʻoliʻoli he he Ua pā nō hoʻi ma koʻu naʻau, ma koʻu ʻuhane, akā, iaʻu he mea iki um ma mua o koʻu hui hou ʻana me me kuʻu ʻohana. No laila, he mau manaʻo paha ko ʻolua? Aia kekahi nīnau ma laila, akā, me kēia um ʻano haʻawina e pili ana iaʻu hoʻokahi mea wale nō, no ka hoʻokiʻekiʻe ʻana kekahi, um, akā, no, no ka ola mau loa me ke Akua a me ka ʻohana. He aha ko ʻolua uh, noʻonoʻo, manaʻo? I nehinei, ma mahalo e Ioane. Um, iaʻu e hoʻolohe ana iā ʻoe, no, noʻonoʻo pū wau i ke ʻano o kaʻu mau koho e koho ana i kēia mau lā kekahi. Keu hoʻi ma ka leka uila. Pehea e um, pane ai inā ʻaʻole māua ʻo kēlā wahi kanaka ma ka ʻaoʻao aʻe o ka leka uila e e ʻaelike nei? Uh, noʻonoʻo mau wau pehea e pane ʻia ana e Iesū. A nui koʻu nūnēnūnē e uh, i ka pane aku no ka mea makemake wau e aloha mau i ka poʻe. ʻIke wau, hō, hiki ke paʻakikī. Um, keu hoʻi inā ʻaʻole ʻaelike ka manaʻo, kekahi man, um, manaʻo a i ʻole kekahi um, pōʻaiapili. Um, eia naʻe, mahalo wau i ka e hele mau i ka hale pule Iaʻu he, he pono. Um, i mea e hoʻomaopopo ai ka hiki ke hoʻomau i ka hahai aku iā Iesū. Um, a me ka noʻonoʻo mau i uh, ka inā nō e hiki ana iā Iesū ke hana, e hiki ana nō iā kākou ke hoʻāʻo e hana e like me, e like me ia. A me ka hopena nui e hui hou me ka ʻohana, he nani. Keu hoʻi nā nā lālā ʻohana i nānā i i nānā ʻole ai no mau makahiki, ʻeā? E like me Jason no no ʻoukou. Yeah. Um, no laila, mahalo, mahalo wau i kāu i hāpai ai i kēia lā e One, he, he mea e hoʻomaopopo ai ka waiwai o kākou nā keiki o ke Akua, no ka mea, ʻo kākou a pau he ʻohana. ʻAʻole, ʻaʻole pono e pili koko, he pili ʻuhane. No laila, e, he hoʻomaopopo iaʻu iho e makaʻala i ke ʻano o kaʻu e ʻōlelo ana ma ka leka uila, ma ka waha, ma nā mea a pau. Um, yeah, ʻo ia nō. Mahalo. Mahalo, T. Kaipo he manaʻo paha kou? Mahalo. Mahalo ka ʻike ʻana i nā kiʻi o ka ʻohana, no ka mea, kekahi manawa, and kā Kehau e hāpai ana no kāna ma ka leka uila, he mea nui ka hiki iā kākou ke ʻike i kā kākou hana. ko kākou kuanaʻike i loko o ka ʻekalesia, i loko o ka ʻeuanelio, no ka mea, inā ʻaʻole hiki ke ʻike pehea e hoʻopili ai i kēia mau mea iā kākou, ʻano makehewa, ʻeā, he hoʻopoho minuke wale nō kēia. No laila, nani, nani loa ka hiki ke ʻike i ka ʻohana, nā kiʻi o ka ʻohana he mea e hoʻomaopopo ai iā kākou kēia mau loina a pau, kēia mau um, hana ma ka hale laʻa, nā mea e hoʻokiʻekiʻe aʻe ai i mea e launa hou ai me lākou i kekahi lā. ʻAʻole no ka ʻohana wale nō, akā ʻo nā hoaaloha e like me kāu no Musical Truth kekahi. I mean, ka hiki ke ʻike i ka poʻe, and hiki ke noʻonoʻo pēlā ma ka Puke a Moromona me Mosia, ʻeā, me kona mau hoa, the, um, ʻeā, ʻo wai? The brothers, sons. Ha? ʻO ia hoʻi nā keiki a Mosia, ʻeā? Ke ʻike ʻo ia i kona mau hoa a mau nō ke aloha i ke Akua lākou a pau, a he ʻoliʻoli wale nō, he ohohia, he he aloha palena ʻole lākou kekahi i kekahi, a na ke Akua pū, a no laila, mahalo ka hōʻike ʻana mai i nā kiʻi o o kou ʻohana, o kāu ʻohana, a no Kēhau ka hāpai i kēia manaʻo no ka leka uila, no ka mea, ʻo ia kekahi nīnau a Aone i hāpai aku nei, pehea e mākaukau ai kākou e hana a mālama i nā pelika I mean, aia ma nā lā a pau. Ma kēia mau mea liʻiliʻi ka pane ʻana i ka leka uila pehea ana kākou e pane ai i hiki ke mālama mau ai i ka ʻuhane, a laila i mea e ʻike i ka hiki ke hoʻokāʻoi aʻe a hoʻopili i kēia mau mea a pau iā kākou. No laila, mahalo a nui, mahalo. A noʻu iho, pehea e mākaukau ai kākou, I mean, pono e hoʻi hou i ka manaʻo o nā mea nohie, e like me nā keiki i kēia lā, aia, aia wau ma um, Las Vegas kēia lā, ua mālama ʻia ka hui, uh, ka hōʻikeʻike o nā kamaliʻi ma ka, um, ma ka hālāwai o kēia lā. A ua kū wale lākou, haʻaheo i ka hoʻopuka i ko lākou manaʻo, you know, aloha wau iā Iesū no kēia mea, no kēlā mea. Haʻaheo wale nō, a nohie wale nō ko lākou ʻōlelo hōʻike, no ka mea hana lākou i nā mea nohie loa. A ma muli o ko ke Akua aloha iā kākou, ʻo ia kona manaʻo e waiho i kēlā pae mākaukau nohie i hiki i ka poʻe a pau ke hōʻea i ka pahuhopu. ʻO nā mea no, nohie loa ka pule ʻana, ka noʻonoʻo ʻana iā Iesū, ka ʻimi i ka hoʻopili iā ia ma nā, ka noʻonoʻo a me ka hana. Kēia mau mea nohie loa, um, pēlā kākou ma ka liʻiliʻi e hōʻea uh, kēlā lā, kēia lā. Kēlā lālani, kekahi lālani aʻe, kekahi lālani aʻe. Pēlā ana kākou e hōʻea ai. Hele, mahalo nui kēia hālāwai o kākou i kēia lā, ka hoʻomaopopo ʻana, ka hōʻikehu ʻana mai, ka hoʻoikaika ʻana mai i ka manaʻo, ke hiki nō i hoʻomau kākou. ʻAe. Mahalo nui, mahalo nui iā ʻolua no ka pane ʻana i kēlā mau, mau nīnau. ʻAe, pono mākou paha e, pono paha mākou e hoʻololi ma kekahi ʻano i kā mākou hana, pono e noʻonoʻo ma mua. Ua hana wau i kēlā me kekahi mau leka uila kekahi. A, a pono e hoʻi i ka, ka hana nohie e like me ke keiki. ʻAe, pono e huli i ke keiki. Um, poina wau pehea e ʻōlelo ai, akā, huli ka naʻau o nā keiki a i ka makua, poina wau, akā, um, pēlā nō mākou e mākaukau ai. No laila, ua mamake wau e um, waiho wale me, me ke kiʻi wale nō o kuʻu ʻohana. Um, he aha lā ka hopena? He aha lā ka pahuhopu? Uh, kēia, a nānā ka, ka uh, kolohe. Ma kēlā ʻano mea kekahi ka hauʻoli, ka leʻaleʻa, a pēlā aku. No laila, me ia manaʻo, uh, Aloha wau iā ʻoukou, iā ʻolua, mahalo no ka hui ʻana. Hauʻoli wau i hiki ke pili hou me ʻolua, me Lono, me Kawehi a nā hoa ʻē aʻe. Ua pili hou wau me um me kuʻu hoa papa ʻo Keleʻikanoe. A kekahi a me kuʻu hoa, kuʻu tita pili um, ʻo Ahu, a manaʻolana hiki iā kākou a pau ke hui hou ma kēia panela nei. A e waiho ana wau kēia ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui ka hoʻokele ʻia ka haʻawina o kēia lā, ka waiwai o ka ʻohana. ʻAe. No laila, he ʻohana kākou, e mālama kākou i ka ʻohana, ʻohana pili koko, um, ʻohana pili ʻuhane. No laila, um, he noi haʻahaʻa kēia iā ʻoe ka Ipo lani e, e hoʻokuʻu mai iā kākou me ka leo pule ke ʻoluʻolu. Mahalo. Aloha ʻoe ke Akua. Eia mākou ma ka e pani, pani nei i kēia um, hālāwai ʻana o mākou me ka mahalo i ka hiki ke hui ma o ka ʻenehana. Uh, no nā manaʻo i hāpai ʻia, no nā um, huaʻōlelo waiwai i palapala ʻia ma nā palapala hemolele a mākou e heluhelu ana. Uh, mahalo iā ʻoe e ke Akua ka hoʻolako ʻana mai i nā, nā ka ʻekalesia, ka ʻauena leo, nā mea hemolele e kōkua mau mai ai iā mākou i ka hoʻomanaʻo ʻana i ke ala e hoʻi loa ai iā ʻoe me ko mākou mau ʻohana i hauʻoli mau loa aku. A eia mākou e mililani aku nei iā ʻoe no Iesū. Kona ʻae ʻana i ka mōhai no mākou iā ia ma ka honua nei i hiki ke hoʻi loa iā ʻoe. A eia mākou ke mililani aku nei iā ʻoe no kēlā aloha, no kona ʻauamo ʻana i kona kuleana. A ʻo ʻoe pū me mākou e hoʻoikaika mau mai ai i hiki ke hoʻopili mau i kāna hana. A e, e ʻauamo pū mākou i, i ko mākou kuleana i hiki ke um, lilo he kōkua nou a no nā ʻohana, no nā hoaaloha, no nā hoahānau. E ke Akua, nāu nō e hōʻike mai i nā mea kūpono e hana ai i hiki ke kōkua aku iā haʻi. ʻO ʻoe pū me mākou ma ke a hui hou kākou i kekahi pule aʻe. Eia mākou e aloha ana iā ʻoe no kou lokomaikaʻi a no kou aloha. Me ka haʻahaʻa mākou e waiho nei i kēia pule i mua ou ma ka inoa o kāu Keiki ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui. A hui hou Mahalo. A hui hou kākou. Aloha kākou. nui kākou.